Kufikelele esiphelweni ukulinda kwabanye abantu ababefuduswe ngetshova eDistrict 6 kwiminyaka yo-1960. Oku kusemva kokutyikitya amaxwebhu okuba ngabanini zindlu ukuze babuyele apho babesuswe khona ngurhulumente wengcinezelo. Ndonwabe ngolona hlobo andikwazi uchaza into yoba ndiziva njani na. Ndivuya nyhani. Ubulinde ixesha elingakanani? Uyiminyaka hayi ingaphezulu kwe-10 years. Abasemagunyeni bathi baqala ngabantu abadala. We recognized that majority of them are of mature age and they would really want in their lifetime to have set their foot in District 6. Abanye abanini zindlu bathi balinde ngaphezulu kweminyaka engama-20. Mabuza uthi oku kubonisa ukuba urhulumente kufuneka phakamise inyawo. To those families who were forcibly removed from this area at the beginning of the 20th century, when forced removals and marginalization of affected communities took effect, we're saying to those communities, one day your dignity will be restored. Dinglula Mamatya weendaba ze SABC eKapa.